Хәлыбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Нанҳәа мза 12, ҳаамҭазтәи Аԥсны азы ҭоурыхтә рыцхәуп. Абри амш аҽны ашьыжь асааҭ 6 рзы Аԥсны архәҭақәа ажәылара иалагеит Кәыдрытәи аҩхаа аҿынтә Қырҭтәыла архәҭақәа рыццаразы. Уаанӡа инеиԥынкыланы ҩымш Аԥсны арбџьармчқәа абзарбзанқәеи аҳаирпланқәеи рыла Кәыдрытәи аҳаракыраҿы иҟаз аӷа ихырӷәӷәарҭақәа иреихсуан. Анаҩс ахҭысқәа рымҩаԥысшьа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла еилкаан, Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьармчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа ахәшьара аҭан, ашәарҭаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭанакцәа ргәы рҽаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. Ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны аруаа еснагь ашьха қыҭақәа рҟны иртәаны ирыман. Убри аҟнытә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьапауааи арезервистцәеи рымчала Кәыдырҭа ахақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирпланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Урҭ ирылахәын аԥсуа аруаа реиԥш арезервистцәагьы. Кәыдырҭатәи арратә жәылара ахырхарҭа еиҳабыс даман аинрал-маиор Закан Нанба. Ҳар рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон заа еиқәыршәаз арратә план инақәыршәаны. Август 11 рыҽны, шамахамзар, Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын. Ақырҭқәа рыр реиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнара рҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. 2008 шықәса август 12 ахәылбыҽха, 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегь ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Август 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Аџьара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны аинформациатә шәарҭадара захьӡыз аԥсуа-аурыс форум. Уи иалахәын Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Сергеи Шамба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Алексеи Двинянин, Россотрудничество ахаҭарнакцәа, аполитикатә, ауаажәларратә усзуҩцәа, ажурналистцәа. Аиԥылара иалахәыз аинформациатә шәарҭадара иазкны ргәаанагарақәа ирзааҭгылон. Афорум аҿы излацәажәоз атемақәа иреиуан ҳаамҭазы ишмаҷым иҵаҵӷәыдоу аинформациа, иазааҭгылан ажәабжь иаша азнагара шхымԥадатәиу. Агәабзиарахьчара апроблема. Ҳара зегьы аԥсуа жәларраҿы иаадыруеит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа Қырҭтәыла ишыҟоу. Аха еиҿырԥшны иугозар, Урыстәыла аҳәынҭқарра Аԥсны ауааԥсыра рыхәшәтәреи урҭ уахь рышьҭразы, уи амҽхак, шаҟа ҳарџьи, уи хымԥада шәынтәрала еиҳауп, аха уи иахәҭоу аинформациа аӡыргара ахьамам аҟынтәи, уи ыҟамызшәа, аха ари Қырҭтәыла аганахьала иаҳа аус ауашәа. Абас еиԥш иҟоу аинформациа, дара рмилаҭ, Қырҭтәыла амилаҭтә интересқәа ҳасаб рзуны, аӡыргара ӷәӷәа алазыруан. Абри иаҿаргылатәи ҳәа агәаанагарақәа еибыҳәан. Анаҩс, хымԥада, Урыстәылеи Аԥсни аган анаҳго изызхәыцтәу хырхарҭоуп. Иахьа адунеи зегьы ацифратә лшарақәа рахь ииасуеит, еиҳарак ателехәаԥшра, егьырҭ амассатә информациа хархәақәа. Абраҟа аҳәынҭқаррабжьаратә еицхыраара, Урыстәылеи Аԥсни рыбжьара иҟоу, абри аусхк аганахьала азхьарԥшра. Имҩаԥысит агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ ҿыци аколлективи реиԥылара. Уи иалахәыз аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Сергеи Пустовалов иазгәеиҭеит Ҭенгиз Иордан агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩыс иҟаҵаразы аминистрцәа реилазаара аӡбамҭа шаднакылаз нанҳәа мза 10 рзы. Ҳтәыла ауааԥсыра ргәабзиара зегь раԥхьа иргылатәуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭенгиз Иордан ицәажәараҿы. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит изыҟаҵаз агәыргаразы. Иара убас иазгәеиҭеит идырреи иԥышәеи ихы ишаирхәо инапы ианырҵаз аус аҿы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озганеи Амшын Еиқәа фымцамч адиректор хада Михаил Лагәуеи Урыстәылатәи Афедерациа аекспертцәа алархәны аусуратә еилатәара мҩаԥыргеит. Аекспертцәа Аԥсныҟа иааит нанҳәа мза 11 рзы. Аделегациа аилазаараҿы иҟоуп акционертә еилазаара, атехникатә инспекциа, атехника ахылаԥшратә центр Россети аекспертцәа. Кристина Озган аиԥылараҿы илҳәеит аусутә гәыԥ аиҿкаара шазгәаҭаз Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниеи Урыстәылатәи Афедерациа афымцамч аминистр Александр Новаки еилаҵарамзазы имҩаԥысыз реиԥылараҿы. Аусутә гәыԥ хықәкыс иамоуп Аԥсны афымцамч аҭагылазаашьа зеиԥшроу аилкаара. Аиԥылараҿы азҵаара хаданы излацәажәоз ҭагалани аӡыни рзы Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаарышьҭуа афымца лашара акәын. Арҭ аамҭақәа рзы ҳтәылаҿы афымца лашара амчхара маҷуп, лҳәеит Кристина Озган. Аекономика аминистр иазгәалҭеит еиҳа азҵаара хаданы ишылыԥхьаӡо аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы Егрытәи афымца станциа аусура анаанкылаха аамҭазы Урыстәылантә Аԥсны фымцамчла аиқәыршәара. Урыстәылатәи аделегациа ахада Дмитри Померанец ари аиԥыларазы иколлегацәа иҭабуп ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит еиҿкаау аусуратә гәыԥ аҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа бзианы ишеиликаауа, аха ишаҭаху урҭ рыҭҵаара. Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу иҟаиҵаз ааԥхьарала ареспублика атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа рхы аладырхәуеит нанҳәа мза 23 инаркны цәыббра мза 5 рзынӡа имҩаԥгахо аруаа жәларбжьаратәи рыхәмаррақәа. Иахьа ҳаруаа рхаҭарнакцәа Москваҟа иԥырит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсни Урыстәылеи ртәылахьчара аминистррақәа аусеицуреи аицхыраареи рзы аиқәышаҳаҭра рыбжьарҵеижьҭеи раԥхьаӡа акәны ҳаруаа рхы аладырхәуеит Москватәи аобласт аҟны имҩаԥысуа жәларбжьаратәи арратә еицлабрақәа. Ҳаруаа рҟазара аадырԥшуеит, рхы ԥыршәоит аконкурсқәа хәба рҟны. Иааидкыланы арҭ аицлабрақәа ирылахәхоит 6000-ҩык инарыцны аруаа. Сынтәа Урыстәыла имҩаԥгахо арратә хәмаррақәа рыҽрыладырхәуеит 90 ҳәынҭқарра рҟнытә аруаа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп НАТО архәҭақәагьы. Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аҟнытә ахәмаррақәа рхы рыладырхәразы иԥыруан ҳаруаа рхаҭарнакцәа. Дара рыбжьара иҟоуп асолдаҭцәеи акурсантцәеи афицарцәеи. Иҳәатәуп аицлабрақәа ахьымҩаԥысуа иахьа уажәраанӡа инеины ишыҟоу атәылахьчара аминистрра аруааи Урыстәыла аҵара зҵо акурсантцәеи. Акапитан Мсураҭ Ашәба атанк акомандаҟаҵаҩыс дыҟоуп. Сара уа сахьцо схы аласырхәуеит танковый биатлон ҳәа хьӡыс измоу аицлабра. Сцоит акоманда азыҟаҵаҩык иаҳасаб ала, акоманда ахаҭа уахь иҳашьҭхьеит, аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп, аԥхьаӡа акәны ҳхы алаҳархәуеит. Ԥышәа бзиас иҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит ҳархәҭақәа рзыҳәан ари аицлабрақәа. Угәалаҟазаара шԥаҟоу? Сгәалаҟазаара бзиоуп, аиааира ҳхы зкны ҳцоит. Урыстәылатәи аицлабрақәа ирылахәуп артиллериатә ар ргәыԥ аруаагьы, дара еиндаҭлоит Пензатәи аобласт аҟны. Артиллериаҿы иалахәу ҳара 16-ҩык ҳауп, 15-ҩык акоманда иалахәуп, аиҳабҵас аӡәы дҳацуп. Араҟа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыжәгозма? Аиеи, аҽазыҟаҵара мҩаԥаҳгон, 15 мш раԥхьоуп ианҳарҳәаз агәыԥ аиҿкаара азыҳәан, 15 мш рыла ҳҽазааҳҵеит иахьҳалшоз ала, уа ҳаннеилак еиҭах хәымш, фымш ҳамоуп ҽазыҟаҵара, уа иаҳдырбоит, еиҳа нас аконкурс ҳхы ахьалаҳархәуа ишыҟаҵатәу. Иҳәатәуп арратә хәмаррақәа рҿы рҟазара шаадырԥшуа ҳаруаа ахәыҟаҵаҩцәагьы. Ҳара Урыстәыла аконкурс иахьӡуп «Полевая кухня» ҳәа иахьӡуп, убра ҳхы алаҳархәуеит, афатә аҟаҵара азыҳәан ҳцоит. Афатә бзианы аҟаҵашьа шәдыруама? Ишԥаҳзымдыруа, Аԥсны ҳанымхои? Уи иҟашәҵо аруаа ирҿарҵо афатә акәхап. Мамоу, аԥсуа кухня, аԥсуа ҽыс ҳацоит. Ахаш аҽны 13 сааҭ рзы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аҟны итәеит Урыстәыла арра мшынтә флот аҳаирплан, ҳаруаа рхаҭарнакцәа Москваҟа иагаразы. Москваҟа амҩа иқәлоз ҳаруаа ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьеит Аԥсны атәылахьчара министр Владимир Ануа. Иара иазгәеиҭеит, ҳаруаа арҭ аицлабрақәа иахьрылахәхо ҳҳәынҭқарра аҳаҭыр ашьҭыхра акыр ишацхраауа атәы. Шәара иахьа инашәыгӡо шәуалԥшьа, амҩа шәызқәу, уи ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан, ҳара ҳар рзыҳәан даара акраҵанакуеит. Избан акәзар, ари аҩыза аҽалархәра, ажәларқәа, аҳәынҭқаррақәа ахьеизо, уи даара хҭыс дууп. Ҳара ҳҳәынҭқарра аанаҵ абыржәоуп абри аҩыза алахәыларақәа, ааԥхьарақәа ҳауа ҳаналага. Уи ибзиоуп, уи шәара ижәдыруазароуп, шаҟа иаҭаху азхәыцра, азнеира, аҟазшьа, алеишәа. Шәара убра шәызбо, ишәыхәаԥшуа, шәара шәыла еилыркаауа рацәахоит ҳара ҳажәлар зеиԥшроу, ҳадгьыл зеиԥшроу, ҳҳәынҭқарра ҳаԥхьаҟа аԥеиԥш. Убри зегьы шәазхәыцырц азыҳәаны абас ала ҳшәацәажәоит. Абас алагьы ишынашәыгӡо ҳдыруеит. Амҩа бзиа шәықәлааит, аԥеиԥш бзиа шәаҭәасшьоит. Иҳәатәуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа Урыстәылатәи жәларбжьаратәи арратә хәмаррақәа рылахәхара акыр ишаԥырхагахаз Қырҭтәыла анапхгара, аха убас шакәызгьы, Аԥсны аруаа рхаҭарнакцәа арҭ аицлабрақәа ирылахәуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 50 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан абаталион «Горец» амедеиҳәшьас иҟаз, агәымшәараз амедал занашьоу Ирина Татаева. Аибашьра ианалагоз агәыԥ лҽалалырхәит қәыԥшра имаҷныз, ақәра змаз аӡӷаб ҭыԥҳа Ирина. Аибашьраан даара лхы ӷәӷәаны иаалырԥшит. Лнапала лара, лфырхаҵалара Аԥсынтәыла ҳаҷкәынцәа агәыԥ абаталион иалахәқәаз ахәқәцәа даара лымчала рыԥсы еиқәзырхаз уаҩԥсы лакәын. Аҭаацәа илзаанхаз лхәыҷқәа ҳгәы иалсны ҳрыдышшылоит. Аԥсны ауааԥсыра акоронавирус чымазара рацәыхьчаразы аоперативтә штаб адырра злаҟанаҵо ала, иаҳаҩсыз уахыки-ҽнаки рыла агәаҭарақәа ирхыжьын 131-ҩык, урҭ рахьтә быжьҩык акоронавирустә инфекциа рыдырбалеит. Аштаб аусзуҩцәа аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит урҭ аҵыхәтәантәи аамҭазы рааигәа иҟаз ауааԥсыра рыҭҵааразы. Уажәазы Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп 50-ҩык, ахәышәтәырҭа аҟынтәи дылҩаауп аӡәы. Аоперативтә штаб атәыла ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵоит асанитартә ԥҟаррақәа рықәныҟәаразы. Сынтәа апандемиатә чымазара иахҟьаны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәынҭқарратә былра аҽацәыхьчаратә ахылаԥшратә усбарҭа атуристцәа зҭаауа аобиектқәа рыҟны агәаҭаратә усурақәа ирылагеит абжьааԥнеиԥш акәымкәа, акырӡа ихьшәаны. Иахьатәи аамҭазы дара русбарҭа иаҵанакуа аобиектқәа зегьы рҟынтә 70% агәаҭара иахыжьуп. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аусзуҩцәа ргәаҭаратә усура хацдыркит ԥшьеихагылак змоу асасааирҭа Олимпала. Аинспекторцәа ражәақәа рыла, асасааирҭа аҩналарҭаҿы абылра аҽацәыхьчараз иахәҭоу амыругақәа кнаҳауп, еихагыла-цыԥхьаӡа амца рцәагақәеи асигнализациақәеи рыла еиқәыршәоуп. Ауадақәа ртәы уҳәозар, аинспекторцәа ишазгәарҭаз ала, уаҟа иагуп аинформациатә бӷьыц, абылра аныҟалалак изықәныҟәатәу аԥҟарақәа ртәы зҳәо. Аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа ирзыҟарҵаз азгәаҭарақәа иаарласны инагӡахоит ҳәа азгәеиҭеит асасааирҭа администратор Артур Киракосиан. Абас еиԥш агәаҭарақәа хымԥадатәиуп. Анаҩс агәаҭарақәа ирыдҵоу аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аинспекторцәа асасааирҭа Интер Сухум иаҭааит. Иазгәаҭатәуп ари ахыбра абылра аҽацәыхьчараз иахәҭоу аԥҟарақәа ирықәныҟәо ҳәа еснагь ишалкаау, аха иагьа ус иҟазаргьы аинспекторцәа рус ҟарҵеит. Асасааирҭа ауадабжьарақәа рҿы аинформациатә бӷьыцқәа рыла еиқәыршәоуп. Абылра ҟалар, ԥынгылада адәылҵырҭа аԥшааразы адыргақәагьы иахьахәҭоу икнаҳауп. Аинспекторцәа агәаҭаратә усурақәа хыркәшо асасааирҭа Интер Сухум аҟны аилагарақәа ҳәа акгьы алрымкааӡеит. Асасааирҭа аиҳабы иҳәеит аинспекторцәа рабжьгарақәа рықәныҟәара еснагь ишазыхиоу. Иаҭахуп, избанзар, иҟамло ҳәагьы ыҟаӡам, пожар ҟалароуп, уи азыҳәан ма ҳҽырхианы ҳауп, иҳалшо ҟаҳҵоит, иҳадырҵо ҟаҳҵоит, зегь рыла ҳахиоуп. агәаҭарақәа хыркәшо аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҳәынҭқарратә абылра аҽацәыхьчаратә хылаԥшратә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Гәырам Ԥсардиа алкаақәа ҟаиҵеит, иара убас дагьазааҭгылеит абылра аҽацәыхьчаразы изықәныҟәатәу аԥҟарақәа. Ус аԥҟарақәас иҟоу убриоуп, уажәы амца акыр ауаҩы ицхыраара иҭаххар ишԥеицхраатәу, ишԥарцәатәу, ишиманшәалан ишԥарцәатәу, заҟа амч нагатәу, заҟа ауаа нагатәу, заҟа техника нагатәу, апросқәа рацәоуп. Ари агәаҭара мацарадагь ҳара иаалкааны абри адуқәа, агостиница дуқәа рҟны аучениақәа ҳагӡоит есышықәса. Убра ҳара ҳаҷкәынцәагьы идҳарҵоит, аус шутәу, иара аперсонал аус зуагьы иҟарҵаша, ирдырша, убри ҳаицәажәон, абас аучениақәа рзахьынџьара ҳзыҟамҵаргьы, алкаа-алкааны абас есышықәса ҩаџьара-хыџьара иҟаҳҵоит. Ҳтәылаҿы 270 инарзынаԥшуа атуристтә обиектқәа ыҟоуп. Иаҳҳәап, ҭагылазаашьақәак ирыхҟьаны абылра ҟаларгьы, иаарласны уи аԥыхразы иахәҭоу амаругақәа рыла еиқәыршәазароуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы еиҿкаау ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» ҩаԥхьа аҵаҩцәа аднакылоит. Абри азы аинформациатә маҵзура «Аԥсныпресс» ахь адырра ҟаиҵеит ахәыҷтәы театр асахьаркыратә напхгаҩы Гәдиса Ҭадуа. Уажәы ҩынтәуп астудиа ахәыҷқәа аднакылоижьҭеи. Ҳара ҳарзыԥшуп 8 шықәса инадыркны 15 рҿынӡа зхыҵуа ахәыҷқәа. Актәи адкылараан еиԥш иара уажәгьы ҳаԥҟарра хадақәа ируакуп аԥсуа бызшәа адырра. Ари ҳара ҳзы ихадоуп, избанзар апроект аԥсуа бызшәа арҿиара иазкуп, иҳәеит Гәдиса Ҭадуа. Уи иажәақәа рыла, ахәыҷтәы студиахь имҩахыҵуа аԥсышәала ажәеинраала даԥхьозароуп, иара убас апроза, ацыԥҵәахеи абаснеи. Убарҭқәа инарҷыданы иаздырхиароуп акәашаратә авокалтә номер. Ахәыҷтәы театртә студиа «Нарҭ» ашҟа аҵаҩцәа рыдкылара иалагеит нанҳәа мза 1-азы, иагьымҩаԥыслоит амза 26-нӡа. Нанҳәа 27-нӡа астудиахь зыҽҭазҩыз ахәыҷқәа зегьы аӡәаӡәала иаздырхиаз аномерқәа акомиссиа иддырбоит. Аԥсны агәыҳалалра ацҳаражәҳәаҩ, аԥкьаҭ ду азы Европа ачемпионка Амина Аншԥҳа аспорттә клуб «Аҟәа» акортқәа рҿы нанҳәа 11 рзы аспортсменцәа қәыԥшцәа амастер-класс рзымҩаԥылгеит. Аԥқьаҭ ду азҟаза, Европа ачемпионка Амина Аншԥҳа аспортсменцәа қәыԥшцәа лԥышәа рымадара иадҳәало аиԥылара раԥхьаӡа акәны имҩаԥылгоит. Лара илҳәеит ари аҩыза агәыҳалалратә усмҩаԥгатә акыр дшазхәыцуаз, аԥхьаҟагь уи аҿы дшаанымгыло, илылшо зегь шыҟалҵо Аԥсны ахьӡ аҭгаразы. Иара амҩаԥгараҿы Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилаки аҳҭнықалақь ахадара адепартаменти ацхыраара ҟарҵеит. Урҭ рхаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари аҩыза аиԥыларақәа изызҳауа аҿар рзы акыр шаҵанакуа. Ари еиԥш иҟоу ахҭысқәа аҿар рзыҳәан, ахәыҷқәа изызҳауа рзыҳәан даараӡа хҭыс дууп, ажәлар, ауаа абра изыз зегь жәбоит, азҿлымҳара ду аадырԥшуеит, аинтерес ду рымоуп. Избан акәзар, аибашьра еилгеижьҭеи иахьа уажәраанӡа лара леиԥш иҟоу аԥкьаҭ азҟаза Аԥсны дмааиӡац, абри аҩыза амастер-класс ҳәа изышьҭоу ахәыҷқәа ирымбаӡац, ирдмырбаӡац. Амастер-класс Амина далагеит аҭаалым ала. Анаҩс лара аҿарацәа идлырбон ииашаны ҳаракетка акышьа, ампыл асшьа, агылашьа, ирылҭон еиуеиԥшым абжьгарақәа. Аиԥылара цанаҵы иалкаан еиҳа зхы бзианы иаазырԥшыз аспортсменцәа. Дара ирыҭан аҳамҭақәа, гәаҳәарылагьы ирыдыркылеит ираҳази ирбази аҿыцрақәа. Ари ҳара ҳзын даараӡа аԥышәа дууп. Амина Аншба даараӡа иҟәыӷоу дыспортсменуп. Сара исҭахуп лара леиԥш ахәмарра салагарц. Аԥқьаҭ асыҩцәа қәыԥшцәа азҿлымҳарала иазнеит ари аҩыза аиԥылара. Дара иааџьоушьаратәы ибзианы рхы аадырԥшит. Амина лажәақәа рыла, ари амастер-класс агәалаҟазаара бзиа лнаҭеит. Лара илгәаланаршәеит раԥхьатәи лшьаҿақәа. Изызҳауа ақәыԥшцәа ирзеиӷьалшьеит рнапы злаку аспорт хкаҿы ақәҿиара дуқәа. Иара убас аусмҩаԥгатә хыркәшо Амина аӡәгьы даанмыжькәа зегьы еиуеиԥшым аҳамҭақәа рзыҟалҵеит. Аслан Џьопуа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит, уахынла 17-22, аҽынла 24-25 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.